Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi ücretsiz ve telif hakkı bulunmayan yani no copyright olan bir dolu sound efekti nasıl bulabileceğinizi, videolarınızda nasıl kolayca kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle iki tane farklı yol var. İlk önce en sevdiğim yolu göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle tabii ki de söylemek istiyorum. Bu video eğer işinize yararsa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle ilk yöntemimizi gösteriyorum. İlk yöntemimiz YouTube'da çok sevdiğim bir kanal var. Gaming Sound Effects diye geçiyor. Bu kanal gerçekten ücretsiz bir şekilde tonlarca sound efekti size veriyor. Nasıl bir şey aradığınıza göre değişir. Örnek veriyorum. En popüler kısmına geliyorum. Burada diyor ki üzgün keman sesi. Hemen bakalım nasıl bir şeymiş. Mesela bu telif hakkı bulunmayan bir şey. Halbuki birçok videoda görebiliyorsunuz değil mi? Çok da ünlü bir şey aslında mimler arasında. Ve bu ücretsiz. Çok şaşırtıcı ama harbiden öyleymiş. Elevator müzik diyor. Ne bu? Asansör müziği. Bakalım nasıl bir şey. Harbiden çoğu mimin müzikleri burada varmış ya, telif haksız. Oha. Among Us'ım var, bakayım bir. Roleplay. Yok, role reveal. Oha. Bayağı kaliteli şeylerin burada telif haksız varmış. Ben bu kadar detaylı bilmiyordum. Bu kanalı uzun zamandır takip etmiyorum. Çünkü uzun zamandır ben en azından şey yapmıyorum. Böyle mimvari videolar hazırlamadığım için. Ama çok güzelmiş. Oh Baby a Triple. MLG videosu için. Bakalım. Nasıl bir şey? Çabuk açılır mısın? Rica ederim. 5 saniyelik video bu kadar bekletmem ben. Oh, baby, a triple. Oha. Oğlum bayağı bir şey var ya burada. İyi, tamam. Bu kanalın linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi bulabilirsiniz. Çeşitli mimlerin, en azından en ünlülerinin. Mesela başka bir şey var mı? En çok bilinenler arasında ben böyle rastgele bakıyorum Among Us'ı. Roblox Dead Sound var mesela. Başka ne var? John Cena şey var. Tamam. Illuminati Confirmed var. Ha, bu tamam. Tamam, bu da var. Okey. Roblox'un ölüm sesi miymiş lan bu? Ben Minecraft sanıyordum bunu. Neyse, onun dışında geçelim diğer yöntemimize. Diğer yöntemimiz daha önce gördüğümüz bir şey aslında. Kanalımızda daha önce telifsiz görsel nasıl bulabiliriz onu göstermiştim. Telifsiz resim. Aynı site üzerinden pixabay.com üzerinden burada sound effect kısmı var. Sound effect kısmına geliyoruz ve istediğimiz burada çeşitli kategorilerdeki ve sürelerdeki seçeriz. 0-30 saniye arası diyelim. Öncelikle farklı burada şeyler var. Mesela oyun yazarsak acaba game... Bir dakika, şunu seçelim. Şuradan game yazalım. Belki oyunlarla ilgili bir şey vardı. Ne bu? Waterfilled Cup. Ne bu şimdi? Bakalım. Ha, anladım. Tamam. Yani herhangi bir bardağa su koyma efekti gibi bir şey. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Ne bu? Bu ne? Ha, bayağı bunlar Sony Vegas efektleri gibi ya, ilginç. Ya demin gösterdiğim kanal daha güzel ama bakalım bu ne? Çok kayda değer bir şey yok aslında buralarda ama ufak tefek efektleri bulabilirsiniz en azından. İşte bu ne? Ha, bu güzel. Sonuçta tam efekt. Nükleer alarm var. Ha, bu güzel. Yani güzel. Fire Magic ne? Ya şimdi şöyle bir şey var. Sound efektleri illa videolarda kullanmak açısından düşünmemek gerekiyor. Örnek veriyorum, bir oyun yapıyorsunuz ve Fire Magic mesela bir tane ne yapıyorsunuz? Mage yapıyorsunuz. Mage bir karakter modelliyorsunuz ve bir skill kullanıyor değil mi? Kullandığı skill Fire bir skill ve bunu kullanıyor. Misal. Değil mi? Kullandığınızda bu efekti verebilirsiniz. Çok güzel bence. Slime Jump ne? Sword from Shield ne bu? Bayağı itemek. Bayağı harbiden dediğim gibi ya, bu şey hani videolarda kullanmalık değil de ciddi oyuncular için, hani oyuncular dedim, hani oyun modelleyen, oyun kodlayan insanlar için gayet güzel bir yöntem bence. Hani iki şekilde de sound effect bulabilirsiniz. İlk gösterdiğim aslında şöyle, ikiye ayırabiliriz aslında bu sistemi. Birinci gösterdiğim YouTube kanalında mimler, işte videolar, ne bileyim farklı eğlenceli içerikler yapabileceğiniz şeyler. Aynı zamanda böyle efektler de bulabilirsiniz o YouTube kanalında bu arada. Bu site ise gerçekten
hani herhangi bir şeye efekt vermek adına kullanmanız gereken şeyleri burada bulabiliyorsunuz kolayca. Başka şeyler var mesela. Bu arada harbiden nükleer alarm hoşuma gitti. Teleport ne ya? Bayağı iyi ya. Bayağı gerçekten. Ufak tefek efektler. Cartoon jump. Bu Mario stilmiş bayağı. Portal phase jump. Bayağı iyi ya. Gerçekten çok fazla bayağı iyiydi ama keyifli. Yani dediğim gibi ikiye ayrılan bu sistemde umarım birinden biri işinize yarar. Eğer videoda gösterdiklerimiz ya da gösterdiğim herhangi bir sistem işinize yaradıysa kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.